Guys, Ruby Sniper double kill. Mantap. Hasil tadi hanya digoreng. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, hari ini kita mancing lagi. Spot yang kita tuju ini di Desa Batu Jungku. Hari ini kita berangkat tadi jam 5 pagi waktu Indonesia Timur. Dan ini kita udah hampir sampai di spot. Ini sekarang sudah hampir jam 6 pagi guys. Oke guys, jangan kemana-mana, tetap stay, ikuti keseruan kami. Salam Bupolo fishing. Dan hah? Ya kacamata. Ya. Mundur. Kalau mentok. Masih lebih dari 12. Baru masalah pas nih. Belum siar kalau terbukti.
Oh, comer. Oi, kaki. Mari tempat kita saya mangal tangan ya. Datang kali mereka. Asa sedikit lah turun mau ketemu tes lah. Mas. Strike. Kapten strike. Hei, kerapu bos, kerapu. Ikan enak, ikan enak. Strike lah, strike. Kerapu lagi, guys. Hai, mantap, mantap. Kapten strike, kapten. Dalam 33 meter. Woi. Strike, strike. Strike guys, strike. Handline, handline. Kerapu. Coba taruh ikan di muka itu kata sudah peliakan sih. Kalau kita tarik ikan dapat ke masa terdapat di ya. Kita dapat. Kapten strike, kapten. Ah. Strike, kapten. Ah. Apa sih strip it? Hah? Wih. Pas deming tuh. Kagak, mantap. Kerapu dan ikan jenggot. Strike lagi, strike. Strike. Strike guys. Ya lah salah pasi. Hah. Mocer guys, mocer. Ah. Ya mas, los. Strike, strike, strike. Ikannya ada perlawanan guys. Oh iya, juga anti bang.
Ya, double strike. Ih, mana aku tuh sama ini ya. Rata-rata dari gunung masih belum terpindah. Ada gunung di atas pemancar itu. Itu dari gunung pun Itu suwe tamaju ke dar tadi. Iya. Strike lagi guys. Triple strike guys. Mantap guys. Triple strike, triple strike. Beda terbiasa mengaling daripada kali biasa. Pada kali Jepang mari yang Wah, gue lihat sunu. Kerapu gue lihat sunu. Oh sih, kau siapa? Wah, silapa guys, silapa. Ruby sniper. oh betul silap. Mantap. Tadi dari sana di silapa itu. Oh, sudah pindah ke sana. Iya. Pasti lah apa sudah lagi. Ini asisten kapten. Siapa kah? Woi, mantap. Kesini. Mantap. Tadi berarti besar tadi lagi. Tadi kalau mata kalian ini bengkok. Oh, ada matakan putih kah? Ih, orang kedua. Double kill. Apa? Mulai belakang. Iya, ramai. Apa? Ya kasih sabar katong lain. Kapten strike, kapten. Hei. Wih, mulai dia banyak. Strike guys, strike. Strike bro. Kan jenggot bro, jenggot.
Terus di darin. Guys, strike. Double strike. Sang kapten di belakang juga strike. Triple strike. Guys, double kill. Itu pun kurang lagi. Double kill lagi. Mantap guys. Double kill. Ikan hias guys, ikan hias. Double kill. Ikan hias double kill. Guys, triple strike. Mana? Hasilnya. Double kill. Mantap. Dua kaki yang naik baru Ruby guys, Ruby sniper. Right. Guys, double kill guys. Ruby sniper double kill. Mantap. Alright guys, nggak sempat bawa kamera. Ini tarik dia pun. Lihat tuh. Tuh nanti pak, ini cara bakar rumah. Guys. Kan mami guys. Baik, ketambah gila. Guys, kita lagi singgah bakar-bakar ikan hasil tadi. Mantap guys. Ini sang kapten sekarang turun jabatan jadi koki. Ini kita lagi singgah di Tanjung Kayu Putih guys. Ini Bual tadi. Hari ini kita lagi istirahat, selesai mancing. Kita mau makan siang guys. Kita masak ikan di pinggir pantai guys. Ikannya digoreng. Ini colo-colo ala chef Egi unit 11. Grandeng. Yang grandeng mana? Yang grandeng komennya. dia don di dalam box boleh sampai. Ada ini. Sini.
Bertiga makan porsi untuk 6 orang. Pakai mana sih itu loh, sebetulnya pakai tampai itu. Itu ya penutup itu aja bisa. Amela. Kasih semua. Ini porsi saya sendiri guys. Bilang kurang. Ini barang yang enak jadi. Kalau barang enak ini lapis yang itu lah. Baru pemanasan ini. Ini kalau orang Maluku bilang alas poro guys. Alas. Belum dia penginti. Ya? Suruh ikan ini saja bertambung ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, hari ini berakhir sudah video mancing kita. Semoga Anda terhibur dengan video kami. Mohon dukungannya dengan like, subscribe, dan share video ini. Jangan lupa aktifkan lonceng biar ada notifikasi dari video-video kita selanjutnya. Oke guys,